Ndi ku kazi kandi baguma banyandikira. Yego, urumva nacerewe rero, nawe usigane ngaho. Sawa, unyarukeshe. Amahoro yose. Nenda ukunda baranyanya. Burya ntabwo urugo rwanjye ndarubwira urwa mbere utabyara ngiye ku kazi burya. Yose burya rugore n'ukuri wararukunze jewe. Oya, ni kubona musa, ubona musa. Cyane, ndakumbuye. Burya n'umubiri ndashaka nyine nyine. Nenda kumbuye. We! Hey, ne kuvuga na mama. Cyari kurucece nga. Amahoro cyangwa amahoro. Eh? Kende wasa mutatekere cyane. Wowe wanyu. Yuhu! Gusa gusa hagowe umugabo azogutwara. Birabishe. Cyarekana kure kuzofuko nyene. Jiuja. Uragogwa. Jiuja, jiuja. Birakuraba. Janet, umugabo wanjye adataha yanuseze nkagiye ku kazi none iminsi itatu ndatelefona ku kazi bakambwira ngo nawe uhari, na telefone aho mugenzi we ngo nawe uhari. Ni ukuri je ndagowe da, ndagowe no kuri sinzi ko yatanga. Amaze iminsi 3 adataha. Ego sha. 3. Ahubwo rero nta makuru ufise. Yamisha. Urazi mwikavye hari igihe abantu basigaye bigendana. Mana, ndagowe ikiza gute? Usanga n'ubu ariwe ari. Iyo duhera twanje duherera no kuri naransona nkisigira. Oya. Ego no kuri. Tugende rero, genda hasi. Ngo tugende. Ndahakwereka. Ndamwica. Ni ciza c'ibisusu. Ndagira dawe ari kuvuga wahagurutse. Tugende nawe ndahakwereka. N'umunyene n'uyu wewe nyene watwaye umugabo wa mukuru wanjye. Nakamugendana mu bitura. Mana, mwabura rasiyo kumariza ni wawe. Nyene ndakubaza, umugabo wawe nije namuronde canke niwe wamuronde, niwe yandondera? Navyo none. None ndamubera kenya bisigura yuko ntuzi kumufata neza. Rero banza unyereke ahari mumbwire, ndazi ngaha arahari. Yo, mana, turaheza. Duheze. Ndakurasaga injembe wa mugore we. Oh mwana, ndagusetse, raba ikibuno gifise ikindi. Maraya yimara. Iyo ni misuzi. Aho ugiyemo imisuzi gusa. Nakubwiye musohore. Nakubonye. Ndakwereka wa mugore we. N'uruyobe nk'ipapa. Ndakwereka wa mugore we usa gutya. Musohore, musohore, ari mu nzu cyane, musohore. Nyaruka nave ndinjira musohore. Winjire, winjire wawe. Musohore rero, musohore, musohore kandi rukeneye. Nawe sohora. Nje ngiyi ni meta twaranditse. Kwandikwa bisigura iki? Sindi ndaye. Naco ego, naco navyemeye, ni indaya, ariko nzi gutanga kera ne kubera ko yankurikiye wewe akubona suko ndagusubiza. Niyo namuhaye. Sitaye taye française ndakwese, ndi mwiza. Iyo ni imiti wamuhaye sha, we nakubaza musohore, nta kindi ni imiti. Wewe utari Wamusize mu rubyaro ari wabuze. Hewe, musohore, reka turenza amajambo. Ari ari ngaha wumva kumusohora twinjire. Ko muri abagabo murenga n'ababona. Turinjira. Ndaba murenga. Yihamagariye basi irasohora, turamukeneye n'umugabo wanjye dukeneye amazi. Nawe ari. Nje kumwirabira. Umurabe. Nawe winjira mw'ino nzu. Emwe turinjira. Allah! Bangu bangu bangu. Mupfuye, mupfuye, mupfuye. Ni ku rugo rwawe. Nkuru sinakubwiye. Sinakubwiye. Good. Nguyu hano mutevye abagabo bagiye ku kazi. Yawe ukubise uyu. Jese ndaba twaravyaranye jewe. Naco ndagucapa. Uranzi? Aho uri ukari mu rugo rwanje. Uramuzi? Usubire kumukora. No, no. Ejo gutandukanye je nta Sinaba twaravyaranye wewe. Mbese wahora uri bibi? Wahora uri wewe? Kakugera kurye nawe si wanje wewe jye bagenda urebe mutarusha kureke. Umugabo w'indaya gusa. Jewe ntabwo ndi indaya, nta mugabo aba indaya ubimenyeye umugabo rero gusigaranye uramukabasi ndagure ndagarutse bazi twarabyaranye verema uri umugore wa mbere ndakwemera yego ubu ndabyemeye ariko uyu mugabo nanjye ndamukunda sana ntabwo mwunganiye we gusa umusumbya neza abana wabyariye. Ico gikuru. Mbo nico gikuru reka rero ngende ndagarutse kubera ngo mbona mugwa mushwana mwese mwengana no kwicira amakuru cyane kuba byose ari je nabigize nkakunda we nkakunda n'uyu waramvyare nkaca ndi muhabara muga reka ndagarutse mu kanya mundindire mwese inguti ndagubanye. Nyaruka. Ego. Namasoma buri joro buri mutaga nkumva hariya bakeneye hasi. Allah! Urumviriza umunsi nyezi. Allah! Nta n'umwe ndayikubite cyangwa ngomba ndayikate, urumva ngomba ndayikate.